Theihternak ka vun i tuah ta lai. Ka min hi Bawi Lian Thang a si i Bausian ka kai ka hrawng ah hin ma cu Bible sian kai ve na lak tiah Bible min kha thim ve kha ka duh i keimah tein maw kai pek maw aho nih dik an ka pek ka thei ti lo. I John ti kha min kha ka rak ngei bal Bible siang ka kai ka khan John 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 tiah kum thum kum li chung kha an ka i a hnu ah khan dictionary kha ka kawl i ka zoh cu zunput kha si ai. Ka duh ti lo ka ti. John kha ka duh ti lo. John kha ka kal tak i na cun sian ka kai ṭhan i hmun dang ah atu ah hin Arthur ti nan ka theihnak hi si. Arthur ti kai sak i cu Mirang pawl nih cun au an i nuamh ngai i Laimi nan kau i an thur an ka ti. Ma cu zong cu a lo ngai ve hoi cu ti. Cheukhat nih cun an thur ti si lo Arthur an ka ti. Me hi ka ruat i ka min hi sak kai fuh bal lo i atu hi cu Paul i sak hau rua lai ti ka ruat pah. Paul nunnak hi ka uar ngai i Paul nih a ṭialmi le cakuat kong tlawmpal kan zoh hna lai. I nihin ni atu bantuk i caan ka hmuh khawh hi kaa lawm ngaingai i ka kawi pastor a simi Siapeng nih hin caan a ka hoihmi hi si i cun ka rat lai zong hi mi e zong hin thawng ka thanhmi hi a si lem lo i cun ruah lo deuh le khulrang ngai in a rak rami ka si. A ruang cu khika hmun ah khin ka rianṭuannak ah ai laklawhmi tete um i ka rak kai khawh lai kai khawh lai lo kha fiang tein tuan ah ka hngalh khawh lo caah a si. I nan rak ka theihmi ka si i nan ka theih ah hin mi e ah hin cun a fel ngaimi cu ka lo ko nain kan nih a lenglei a fel ngaimi kan lo mi chunglei in fih kan rak nung. A lenglei in a sual bakmi cu kan zoh hna an i thlen zong a lang bak nain chunglei in a rak fel lomi a sualmi pawl hi fih kan rak nung i cun i thlen zong a rak har tuk. A kum bak in kha kan palhnak vun i remh ding kha a rak rau ti ka hun fiang. Cu ahcun hika hmun ah hin Pathian nih a ka zaangfah i thonghnih le kum 12 kum dongh hrawng khan ka rak phan i cun thonghnih le kum 16 June thla tiang kha Malay hi Kuala Lumpur ah hin ka um i kha hnu kha cu sian kai i ruah ah khan June thla 2016 in Pinang lei ah ka um. Cun sian ka va kai i kum 2018 ah khan buaih ka la i MDiv ka dih i cun sian ka kai pah ah khan Kawl Khrihfabu ah St. Paul Myanmar Christian Fellowship timi ah khan part time in kan ti lai cu siang kai pah in kha te khan pastor kha ka rak ṭuan. Kawl holh kan hmang i Lai holh lawng tein thla ka rak cam i thawngṭha kha Kawl holh lawng tein ka rak chim. Ka rak i harh ngai. Asinain Pathian nih lam a hun ka hruai cun thonghnih le kum 19 ah khan Grace Myanmar Community timi Khrihfabu ah khan Tuluk Khrihfabu nih cawmkennak in khan Kawl sinah Khrihfabu dang deuh ah khan kaa ṭhial i cuticun Pathian rian ka rak ṭuan peh ṭhan i kum thonghnih le kum 20 ah khan Pinang i a ummi Lai Christian Fellowship kan timi Falam kan unau hna sinah khan pastor ka ṭuan ṭhan i cucu Falam holh zong cu ka cawn pah te khan cawn thluahmah kha si ko. Nunnak hi cu cawn thluahmah kha si ko, huam le huam lo khi si i cuticun Kawl in Falam in mah ca cun Lai holh i thawngṭha chim hi ka duh ning bantukin biafang khi ka hmu kho tawn lo, ka chim kho tawn lo i nihin ni zong hin nanmah nih tling deuhmi le a thuk deuhmi nan theih si cun nan vun i chap pah lengmang te lai ti zong kha vun chim ka duh. Cun atu hi Pathian nih khua a vun ka khan piak i training zong tlawmpal a vun ka kaiter i zei training dah si ti cun thlanga chung hrawng kha kum kum thok hrawng kha te kum thok hrawng ah khan thlanga chung hrawng kha factory bak ah Pathian nih a ka kuat ciammam i ka kut le ka ke zong kaa ceh dih ne. Factory ah ka ṭuan i a har ngai, a har ngai na tein mah a harmi chungah khan tampi Pathian nih bia a ka ruah. Vawlei ah hin zeihmanh pei rak chim ka ngeih lo hi ka ti. Thawngṭha chim, nun i remh. Ka chim bantuk kan nih cu chunglei in a rak palhmi kan si. Chunglei nun vun i remh kha a kum bak in a rau i he le chet remh khawh kaa zuam i cuti tein cun Pathian nih nun a ka cawnpiak thluahmai. Nihin ni ah hin vei ah COVID ruangah kan ti lai cu a fawinak cun COVID ruang Pathian nih bia tampi zong a ka ruah i a ka duhpiakmi zong kha fiang deuh in ka vun hmuh i COVID kha September ni hnih in ni 21 tiang hrawng kha COVID nih ceilan ah ka ṭhuaitu hi ka khuh pah pah i tlawmpal sau deuh bia ka chim ahcun ka dang hna in thak i ka khuh thluahmah kha bantuk kha ka si. Asinain cu chung cun Pathian nih bia a ka ruah, a ka duhpiakmi fiang deuh in ka vun hmuh, ka vun hmuh tikah hin atu hi Pinang ah hin Khrihfabu Tuluk Khrihfabu nih hin staff pakhat in an ka lak i cuti an ka laknak thawng in cun Pinang zate huap in khan zumlotu hna lak i thawngṭha chim ding kha an ka thlahmi ka si. Cuti ti cu pastor kha si ti loin atu hin cun pastor ti nan hei ka ṭial piak i a ṭha ve ko kum li chung kha pastor ka rak ṭuan i atu belte hi cu evangelist ka si lo hmanh ah khan thawngṭha evangelist timi kha te amah thawngṭha hrimhrim kha va chim va phuan ding kha cuti cun ka um ṭhut ning a si i cu ka chim khawhnak hnga ding caah cun innka a kan hon piaktu le pehtlaihnak kan dirh khawhnak hnga ding caah zumlotu pawl kan sin an rat khawhnak hnga ding caah ti khan kan ti i an fale pawl kha Kawlram mi kha refugee mi pawl kha an fale siang siang phonh piak ding kha kan i tim i cun American pawl le cun Taluk Khrihfabu a ka thlahtu le keimah nih khan khat khan rianṭuan ṭi i UN bawmhnak le Khrihfabu ṭhithruainak le mission rianṭuannak in sian a phonh ding kan si. Atu hi timhlamnak kan ngei i Pathian nih rem ti si cun January ni thum in khin sian khi on kan i tim i atu hi timhlamnak kan ngeih lio si. Cun atu hi inn zong hlan awk kan kawl cuahmah lio a si i ka rat lai te zong khan inn kan zoh ta i ka tlun le cangka zong inn dang zong zoh ṭhan ding kan si. Thla nan camnak ah inn a ṭhami te, sarim te, siangngakchia siangkai khawhnak hnga ding ca kan hmuh zau khawhnak hnga ding ca thla kan campiak u ti zong kha nan sinah thlacam tarlang pah in ka rianṭuannak te kha theihter chih kan duh hna. Cucu sianginn kan phonhmi cu rian dang pakhat a si hnga i cun i manh niruk ni zarhpini caan ah khan Khrihfabu ah khan Kawl Khrihfabu ah khan voi hnih hi thawngṭha ka chim i a voi thumnak hi Tuluk pastor pa caah khan holh ka lehpiak tawn i cun a dang zarhkhat kaa manhmi tu hi cu anmah staff ka sinak Khrihfabu ah khan kai pum tawn ve i Pathian i rem ti si cun thlali voikhat maw thlathum voikhat maw te khan Mirang holh in khan thawngṭha chim ve te ding khi ka si. Cu ca zong ah cun tampi kha timhlamh haumi si i cawn thluahmah si ko. Cawn thluahmah, thlen thluahmah kha si i cucu kan duh maw duh lo ti tu khi si. Kan duh cun kan rang deuh le kan duh lo cun caan kha kan i manh te tik le kan thinlung ai timh tiang kha thlennak cu a vai kan hngah rih hau hnga. Thlennak kong kan chim tikah hin nihin ni hin thlennak kong Bible chung zong tlawmpal ka vun chim lai i Paul nih zeitindah Khrihfabu hi ṭhanter a duh? Silole Jesuh Khrih nih hin Khrihfabu hi zeitin tein khin dah ṭhanter a duh? Cu ṭhan ding ahcun kan i manh maw timi te hi ka vun chim lai. Efesa a ngan pali a hme pakhat nan hleiruknak chungah khan ka chim lai. Efesa a ngan pali a hme pakhatnak in hleiruknak ka chim lai. Pumpak in biahal kan duhmi hna cu Bawipa nih ṭhanter an duh ningin na ṭhang maw? Na ṭhang maw pumpak in? Pumpak in na ṭhang maw? Malaysia ah hin na ṭhang maw? Kawlram na um lio nakin Malaysia na um chung vialte hin na ṭhang maw? Khrihfabu sinah biahal kan duhmi hna pakhat cu Pathian nih Khrihfabu ṭhanter aa timh ning in kan Khrihfabu hi kan ṭhanter maw? Cu te cu Bible chungin kan zoh lai i Efesa pali pakhatnak pahnihnak ka rel lai. Cucaah Bawipa rian ṭuan ruang i thong a tlami keimah nih Pathian nih an auhnak hna he aa tlakmi nunning khan nung u tiah kan forh hna. Toidor, toidornak lungthin ngei u. Lungnem le lungsau in um zungzal u. Pakhat le pakhat i bawm u law cuticun nan i dawtnak kha langhter u. Cuticun ka vun chim ta lai. Efesa cakuat hi dal ruk tiang a um i cucu ṭhen hnih ah ṭhen khawh a si i pakhatnak in pathumnak tiang si i cun palinak in paruknak tiang kha ṭhen hnih ah ṭhen si. A pakhatnak ṭhenkhatnak ah hin Paul nih zeidah a chim kan ti si cun miphun dang, holh dang, biaknak dang, kanmah le sinak kan i dannak vialte Jew mi kan sinak, Gentile mi sinak le miphun dang ramdang biaknak zeizongza vialte kanmah le sinak kan i dannak vialte chungin khan Jesuh Khrih a zaangfahnak a velngeihnak zumhnak thawngin dannak um ti lo. Kan i lo dih i kan i khat dih i dawtnak ah ai funtom dingmi kan si timi te kha Paul nih a ṭhenkhatnak khan a rak chim. Atu hi a ṭhen hnihnak ta kan zohnak hi a si. A ṭhen hnihnak zawn ah hin Bawipa nih miphun dang, holh dang, ram dang, pengtlang dang vialte, khua le ram dang vialte a kan funtom dih cang, a kan khamh cang i kan i piangthar i a velngeihnak thawngin hmunkhat ah dawtnak ah a kan funtom dih cang i pumkhat kan si ka tlangtar kha pumkhat sinak te. Pumkhat ah a kan ser cang dawtnak ah kan i dang tuk ko na tein Jew cun ṭhela ti um ti lo, cuarpar tan tan lo ti um ti lo, biakam hlun biakam thar ti um ti lo. Kan i khat dih dawtnak ah Jesuh Khrih nih a kan funtom timi kha si i cu ruangah cun Jesuh Khrih nih a kan khamh cang caah na zumh na cohlan a si ahcun ti kha si. Zumh le cohlan pianthar timi thluak deuh in a rami si theihnak in a rami si. Natin Paul nih cun makha dal khatnak, dal hnihnak, dal thumnak ah khan Jesuh Khrih nih a kan khamh ning, kan theih ning, kan hngalh ning, biatak kan theih i kan cohlanmi tiang kha fiang tein a chim i cu nan zumh nan cohlan cang caah cu nan thluak ah a ummi cu nan nunnak ah zeitindah sullam a ngeih man a ngeih timi kha a chim. Kan i piangthar i hell kan kal lai lo i van kan kai lai ti tiang i nun ai dinmi khi thluak tiang lawng a rak tangmi a rak si. Paul nih mah kha a theih caah khan Jesuh Khrih nih a kan khamh, a kan dawt i a kan velngeih i kan i piangthar timi tiang amah ruangah amah thawng dawtnak ah a kan funtom cang timi tiang kha ngol ti loin cu kan theih kan hngalhnak cu Khrihfabu ah zeitindah rian a ṭuan awk a si ti nun rian a ṭuan ning kha a vun chim. Kan nun ah rian a ngeih dingmi kha a chim. Mah zawn ah cun hika hmun ah hin dal linak taktak hi a hme pahnihnak in i thawk selaw si dawh a si. A hme pakhatnak a ngan a hme pakhatnak hi dal thumnak he khin va pehtlai dawh dam khi si. Hika hmun ah dal hnihnak a hme pahnihnak ah a chimmi cu tangdornak lungthin ngei u, lungnem le lungsau in um zungzal u. Pathian pakhat pakhat le pakhat i bawm u law cuticun dawtnak kha langhter u. Kan lak hin dawtnak langhter ta ding a si. A kan khamhnak kan fian kan cohlan hnu khan kan dihlak dawtnak vun i funtom i dawtnak langhter ta ding kha si. Dawtnak kong hi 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 Efesa hi Paul nih a ṭialmi a si i thonginn chungin a ṭialmi si. Thonginn chungah a ṭialmi cakuat pali lak i Efesa hi pakhat a si i cu thonginn chungin a ṭial tikah cun Paul nih hin dawtnak kong hi Korin kuat khatnak 13nak zong khan a rak ṭial pali in pasarihnak ah. Kolosa a ngan pathum a hme 12 13 14nak zong Paul nih dawtnak kong hi fiang tein a ṭial. Cun hika zawn i tunai kan vun hmuhmi Efesa a ngan pali a hme pahnihnak zong hi dawtnak hi fiang tein a chim. Paul nih hin dawtnak hi fiang tein a rak chim i tampi zong kan fian khawh nakhnga ding ca a kau ngaimi biafang pawl zong hi a vun telh chih lengmang i Kolosa hitin amah lila nih a ṭial ṭhanmi a si i Efesa in in hin Kolosa kha ca a hei kuat i Efesa a chim cang komi le Korin a rak chim cang komi khi phundang deuh tein vun chim selaw a lo a ruang cu Kolosa kha khin Pathian rian a ṭuan hnu ah khin a hun kuatmi hna ca khi a si i hitin a ṭial a hme 12nak Kolosa ngan pathum hme 12 13 nak ah nannih cu Pathian mi nan si amah nih aan dawt hna i aan thim hna cucaah mi zawnruahnak zaangfahnak toidornak nemnak le lungsaunak kha nan i ei awk a si. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan i ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih aan ngaihthiam hna bantuk khan pakhat le pakhat kha nan i ngaihthiam awk a si. Atu hin pengtlang pakhat kan si nain kan khua ai khat lo, kan zia zong ai khat lo. Mah vialte kha Pathian nih a kan khamh cang i dawtnak ah a kan fun i dawtnak ah kan zaten ai funmi pakhat kan si, pumkhat kan si. Cu pumkhat kan sinak cu fiang ten a kan hngalhter i pumkhat kan sinak ah zeidah kan herh? Tangdornak, nunnemnak, lungsaunak, cun pakhat le pakhat i ngaihthiam i i dawtnak langhter kha kan fial. Dawtnak mah te cun kan i funtomnak cu a si. Efesa pathumnak a hme pathumnak le palinak panganak paruknak ka vun rel ta lai. Pumkhat sinak thlarau nih an pekmi hna kha ngaih peng awkah aan funtu hna daihnak hri kha fek tein i ṭem u. Pathian nih an kawh hna tikah ruahchannak pakhat a um a ti bantuk te khan pum cu pakhat lawng a um i thlarau pakhat lawng a um. Pathian pakhat lawng a um, zumhnak pakhat lawng a um, tipil innak pakhat lawng a um, Pathian cu pakhat lawng a si, amah cu mi vialte pa, zeizong vialte bawi, zeizong vialte chungah rian a ṭuan i zeizong vialte chungah a ummi a si. Piantharnak timi le dawtnak i pumkhat sinak i funtomnak le Khrihfabu chungah cawlcangh ning le Khrihfabu dir ning le rianṭuan ning le khamh tling tein kan hmuh te lai ding ni tiang khi Pathian nih hin a tlacop in khua a khan lo a khang lo a kan khamh hrimhrim tinhmi hi a rak ngei cang. Pathian nih an kawh hna tikah ruahchannak pakhat a um a ti bantuk te khan ti a hung chuak chom lamang i kanmah nih serem ning vun tuai hmal chom lamang awk khi si lo. Pathian nih a rak kan khamh in tinhmi le ruahchanmi a rak ngei cia cang i cu ning te cun kan ṭhan deuh awk a si. Cu ning te cun a kan khamh i cu khamhnak a comi nih cun cu ning te cun a khan cia ning in a kan ruahpiak cia ning kan ṭhan ding tu si. Kan duh ning ṭhan khawh si lo Khrihfabu kan duh ning zei kan ti lai tuai hmal phun si lo tlak tlak in ṭolh kan hrual minu mipa kan suai phunphun kan tuah bantuk in khin Khrihfabu hi minung kanmah nih pastor kanmah nih Khrihfa upa nih kanmah nih soksam awk a si lo. Pathian nih a kan kham ah, Pathian nih a kan funtom ah, Pathian nih Jesuh Khrih a kan auh ah, a kan kawh tikah hin amah nih cuti a kan tuah hlan hrimhrim in ṭhanter a duh ning le siter a kan duh ning ti hi a rak um tuk cang. Cu ning in cun kan ṭhang maw? Khrihfabu hi kan ṭhang ko men lai na tiin kanmah duh ning cio in maw kan ṭhan? Jesuh Khrih nih ṭhan a kan duhter ning tein dah kan ṭhan? Kan vun zoh chap lai. Dawtnak ah hin kan i funtom tiang lawng kha a za lo tiah Paul nih a vun chim cang. Cu kan i funtomnak ah cun man a ngei i ruah a haumi a um i ningcang tein kan ṭhan i herhnak te kha a vun chim thluahmah i pasarihnak in ka vun a hme pasarihnak pahranak ka vun rel ṭhan lai. Khrih nih a kan pekmi laksawng tampi chungin kan dihlak in kan i tlak ning cio in laksawng pek kan si. Cucaah Cathiang nih a sannak bik hmun ah a hung kai tikah sal tlaihmi tampi kha aa kalpi hna, mi kha laksawng a pek hna a timi kha a hmaan taktak. A hung kai ti cu a sullam zeidah a si? A hmasa bik ah a rung ṭum tinak a si. Cucu vawlei tangah khin a vung ṭum tinak a si. Cucaah cun a ṭummi cu vancung le van pin i a kaimi kha a si i cu a kai cu van le vawlei vialte nih amah nih an khah dih hna ti hngal hna seh tinak caah a si. Hika zawn ah hin Pathian nih kan i dannak vialte kha Jesuh Khrih ah dawtnak ah pumkhat ah a kan chiah a kan fun i cu pumkhat a kan chiahmi a kan funmi cu hmunkhat te kan ṭhan i hmunkhat te i rian kan ṭuanṭi i cu rian ṭuanṭinak ding ah cun hitihin Pathian nih a herh ti a kan theihpiak ciami a kan pekmi a um. Kanmah le i tlak ning cio in laksawng a kan pekmi a rak um. Cucu kan vun rel chap takah kan vun fiang le hika zawn ah hin cun a vun chim fiang rih lo. Mah karlak te hin a hme pariatnak he a vun luh ta i a vun chim takmi biakam hlun ta a vun lakmi a um i Salm 68 a hme 18nak ta te khi a vun cher tami a si. Cute cu ka vun rel ta le tlang sang par ah cun a hung kai i sal tlaihmi tampi aa hruaih hna. Amah a dohtu hna nih khan amah cu laksawng an pek. Cuka ah cun Bawipa Pathian cu a um lai. Kha te kha Biakam Hlun ta te kha hika zawn a hme pariatnak hi a vun char tami kha si. Cucu a sullampi cu a zaten kan va chim lai lo. A biapi cu amah Jesuh Khrih amah Pathian hrimhrim nih khan van le vawlei hi a khah dih i a uk dih i a ngeih dih i laksawng a kan petu amah a si ti kha chim duhnak si. Thlarau laksawng, Thlarau Thianghlim laksawng kan ti tawn tikah hin hika zawn ah hin Thlarau Thianghlim laksawng ti zawn Paul nih chim lo, amah Jesuh Khrih hrimhrim nih laksawng a kan pek, kan i tlak ning cio in a kan pek i cu kan i tlak ning cio pek kan sinak cu dawtnak kan i funtomnak kha ai ṭhen ṭhek lo nak hnga ding caah, kan i ṭhen lo nak hnga ding caah, kan ruahnak a pial nak hnga lo ding caah dawtnak i kan i dannak vialte kha fak tu in kan kalpi lai, kan i ṭhen ṭhek dih lai ti kha phan a si ruang dawtnak kan i funnak hi hi dawtnak hi a funtomtu zungzal ding ah hin Pathian nih kan herhmi kha a rak kan pek. Cucaah cun kanmah duhning tein rak ṭhan khawh si lo. Khrihfabu kanmah duhning kan tuai hmal sual si cun Pathian duhning kan ṭhang sual lai lo ti hi phan a um i kan vun zoh chap lai. Cu laksawng a kan pekmi pawl cu zeidah an si kan ti si ahcun a cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna, a cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna, a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Lai Baibal a hlun deuh ah hin cun mah kha thawngṭha chimtu timi kha ka duh ngai. Thawngṭha chimtu timi pastor nih hin thawngṭha cu kan chim nain pastor hi evangelist an si lo. Reverend Hoi Cung Tum nih a lehmi ah khan cun anih cu evangelist a ti tok evangelist ti kha Bible hlun deuh nih cun thawngṭha chimtu a ti, a sullam cu evangelist kha si. thawngṭha ko ko te kha va chim va phuan kha si. Pastor ti tu hi cu tu tu kha khalh a si. Thawngṭha thei ngai cang a cohlang mi vialte ṭhan a herhmi kha rawl pek a haumi kha rawl pek pah a ṭhang ciami nih khan rawl pek khan bawmh lai kha bantuk kha a va si i cucu Lai Bible le Mirang Bible i a vun umnak te kha si. Cucu Pathian nih laksawng a kan pekmi cu a si. Ka vun rel chap lai Efesa a hme 14 in 16nak kha a ngan pali te a hme 14 16nak kha ka vun rel ṭhan lai. Midang a palhter tawntu hlennak a thiammi Hlennak a thiammi hna cawnpiaknak tilet le thlichia bantuk a simi nih a kenkip ah a choihmi hna ngakchia sorry ka slide kha tlawmpal pakhat ai thupmi te um i ka vun hmu lo. Okay. Hleikhatnak in hleithumnak tu kha si lai. Mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si. Cucu tunai kan vun relmi i a vun peh te kha si. A cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu prophet ah a ser hna. A cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna kha kha evangelist kan timi cu a si. Cun a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Pastor le cawnpiaktu timi hi Greek le Hebrew le vei ah Mirang umtu ning an chim an chim tikah hin pastor le cawnpiaktu kha pakhat rak si. Pakhat nih pastor nih a rak ngeihmi tu kha si. Natin pastor le cawnpiaktu timi le sianginn a leng i saya kan timi kha a rak ai dang ṭhan rih. Cuti cu a vun um ning si i cun hika hmun ah 12 ah ka vun rel lai. Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian mi vialte cu hi bantuk hin hi bantuk in Khrihfa rianṭuan awkah a timh hna. Cucaah kan zumhnak le Pathian Fapa kan hngalhnak i pakhat kan sinak ah khan kan i fonh dih lai, nutling patling kan si lai i Khrih tlinnak a san taktak zong kha kan phan ve lai. Paul nih i funtomnak, pumkhat kan sinak le nun ṭhanternak, patling nutling sinak kha Paul nih kan a ṭial. Cuti nutling patling kan sinak cu khoikan dah ai thok ti cun kan i dannak kha Pathian nih a dawtnak in pumkhat a kan ser i cu pumkhat kan sinak cu kan i ṭhen ti nak hnga lo ding caah zei dah si ti cun laksawng a rak kan pek i cu laksawng nih cun dawtnak kha a funtom zungzal i cu dawtnak te a funtom khawhnak hnga ding caah a kan pekmi laksawng pawl cu pali an si: prophet le cun apostle lamkaltu hna le cun evangelist hna le pastor cawnpiaktu an si. Hi nih hin dawtnak le Khrihfabu hi a funtom le a ṭhithruai i a zohkhenh zungzal haumi si. Kanmah duh paoh kha luhter i chuahter i i tuah awk kha a ṭhami a si lo i hi pali hna hi hman i Khrihfabu kha ṭhanter ai timi kha si. Hika hmun ah hin Bible thiam pawl nih hitin an chim an ṭialmi a um. Pastor sinak, apostle sinak, cun evangelist sinak hi prophet sinak hna hi pumpak caah hman awk si lo ai ti. Pumpak miaknak le pumpak ṭhannak lawnglawng hman awk si lo ai ti. Hi Pathian nih a kan pekmi kan i tlak ning cu a kan pekmi hi zeitindah ti ti cun Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian nih mi vialte cu ti hrimhrim khan a kan pekmi si. A si ahcun mah pali ti lawng cu a kan pe dih lo cu mu. Mah pali pekmi mah pali nih khan co ciomi lawng nih khan an ṭhan si ahcun kan i hmiah lo tuk lai. Mah cu cun an timi cu pumpak ca hman awk a si lo i hi pali nih hin Khrihfabu a simi Pathian pum tu kha a ṭhanter awk si ti. Hi pali hna nih hin anmah hrimhrim nih kha rian ṭuan ding kha a si lo ee tiah Baibal thiam pawl nih an ti. Hi hna tu nih hin an rian tu kha Khrihfabu an cawnpiak hna awk si ee ti. Kha mah pastor le cawnpiaktu sinak, evangelist sinak, apostle sinak, lamkaltu sinak te, cun prophet sinak hna nih hin anmah ca lawng ah hman loin Khrihfabu kha cawnpiak i cu ti cun Khrih pum a simi Khrihfabu kha a ṭhang lai ti. Nihin hin kan i ruah awk ngaingai le khua kan ruah ngai haumi cu pastor pakhat lawng nih hin cuti cun Khrihfabu he a ṭhihruai ko lai maw ti cun a rak fawi lomi si. Asiahcun Khrihfabu pakhat ah hin pastor pakhat lawng pahnih lawng a ngeimi nih hin evangelist hi kan ngeih lo tik lai, a dangdang kan ngeih lo tik, pastor lawng kan i ngeih tik hin pakhat khat cu Khrihfabu hi kan ṭhan ning cang awk a si ding ning hin kan rak ṭhang rua lo. Ziah ti cun Khrihfabu ṭhanter ding, Khrihfabu ka ti ding, Khrih pum hi ka zawn in Khrih pum ti a hman te. Khrih pum cu kanmah kan si ti kha Efesa panga paruknak cun fiang tein hun chim thluahmah cu. Paul nih hin mah hin fiang tein a rak chim. Tahchunhnak kan mipum le kan kan lu cu Jesuh Khrih a si ti kha si. Jesuh Khrih a pum a ṭeng i cu kanmah hi kan si ti si. Johan a ngan hlei nga nak zong kha rak chim cang. Pehtlaihnak kong le Khrih chung umnak le pehtlaihnak te a ṭeng ni te hna kha phun dang an run chim kha. Hika zawn ah hin Khrih pum a simi kanmah kan ṭhannak hnga ding ca hin Khrihfabu hi kan zate kan ṭhan cio khawhnak hnga ding ca hin Pathian nih ṭuanvo a pek hna i pali a pek hna. Cu pali hna nih cun anmah lawng kha ṭhan zungzal, anmah lawng kha saya ṭuan zungzal kha si lo, anmah nih khan Khrihfabu kha cawnpiak i ṭhithruai thluahmah ding si, khat i khan ṭhan ding si. Asiahcun Khrihfabu nih hin i cawnpiaknak, evangelist thlahnak, zumlotu lakah rian va ṭuanter i zumlotu rian an ṭuan i a theipar kha Khrihfabu ah ṭhithruainak le luhpinak le ti te hna rian a um lo ah hin Khrihfabu hi pakhat te lawng kan rak ṭha, a dang hin kan rak tlau dih. Mah ca cun zeiruang dah Khrihfabu hi ṭhan a har tuk ee? Zeitindah a ṭhan le ṭhan lo hi kan hmuh khawh ṭung lo kan ti tawnmi hi kanmah duhning sasawn rak ṭhan kan rak i tim rua i Pathian nih a kan ṭhanter duhning le a rak kan pekmi laksawng hi kan rak hmang lo rua ti ka ruah. Asilo cun Pathian nih laksawng a pek ko ṭungmi hna khi kan hmu sual lo maw ti hi ruah a hau. Pastor ngaih kha hnangam ding a si ti lo. Ya ti cun hika hin Khrihfabu ṭhanter, Khrih pum keimah nangmah ngakchia upa kan ṭhanṭinak ding hi Pathian nih hi laksawng a pekmi hna cawnpiak hna ṭhithruai hna nak thawngin a ṭhanter ai timhmi a si. Kha ka vun peh lai. Ka ruahnak ah hin hi Greek le Hebrew tiah zeitin a hman timi kha ka chim lai lo i Apostle timi cu Jesuh Khrih hrimhrim nih a rak thimmi hna kha an si i zeitindah an rak ṭhan ti cu kan theih. Prophet kan ti tikah hin prophet cu Pathian nih an mang ah maw biatak in maw zeitin dik a rak bia a rak ruah hna fiang tein an theihmi bia le biakam hlun nih an rak ngaih cangmi Moses ṭial cangmi cauk panga kha an rak hman i an mipi kha sual hlah Pathian pakhat lawng kan ngei Pathian lawng hi kan biak lai siasal biak an rak i ti zungzal cucu nawlbia a rak um cangmi le vei te hna kha prophet nih a herh ning paoh in khan sal an tan caan ah an luat caan an chimh zungzal tu hna khi si. Cun evangelist kan timi cu si Khrih Jesuh a thi i thawhṭhannak hi biatak tein karhter hram ah Khrihfabu hmang karhter zungzal awk si. Atu hin thlanga chung hi factory ah ka ṭuan tiah kan rak ti hna. Cu thlanga chung ahcun Pathian rian ṭuan kaa tim i a rak fawi lo. Zei ruangah? Zingka in zanlei tiang rian ka ṭuan i ka ba tuk. A thaizing caah rawl chuan ka hau. A fawi lo ma kha. Thlahtu a um lomi mah tein rianṭuan kha a rak har tuk. Cucaah cun hika hin ah hin Khrihfabu pi nih hi a tlaih awk si cu. Khrihfabu tu nih khan pastor aa ngai ve lai, pastor leng in khan Pathian rian kha an ṭuan chih lai, an support lai cun ṭhawng tun rian a ṭuan lai cu. Amah lawng kan ṭuanter, amah lawng kan tlunter cun a si kho lo, a fawi lomi si. Cucu evangelist pawl nih cuticun Pathian thawngṭha hrimhrim kha zumtu lak si loin zumlotu lak khan karhter thluahmah rih ding kha a si. Paul nih a rak tuah tuk rua ti ka ruah i cun pastor le cawnpiaktu kan ti nain pastor cu a um zungzal i hi tirawl pek kha hau tirawl pek te vitamin dah ṭha ṭha lo ti kha cucu pastor rian si nu le pa rian kha si i cucu pastor nih Cu vialte cu Khrihfabu pakhat ah hin kan ngeih hna i kan tuah hna si cun Khrihfabu hi kanmah duhning ṭhan si loin Pathian duhning te le kan cuti a duhning kan ṭhan khawhnak hnga ding cu a kan pekmi laksawng tete kha hman thluahmahnak thawng in kan zate ṭhanṭi tu khi a rak si. Kha a donghnak lei ah ka vun chim lai i cuti Pathian nih a kan pekmi laksawng cu kan hman hna lai i kan tuah hna lai tikah zeidah a cang khomi a si timi ka vun chim lai. Hika hmun ka vun rel ṭhan lai 14 na 16 na a donghnak Bible bung cang si lai. Midang a palhter tawntu hlenthiammi hna cawnpiaknak tilet le thlichia bantuk a simi nih a kenkip ah a choihmi ngakchia bantuk si ti loin ngakchia bantuk hna si ti loin kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si kan lu a simi Khrih lei ah a lamkip in kan ṭhan awk a si a lamkip in pastor ṭuannak lawng in si lo hi a kan pekmi pali thawng in a lamkip in kan ṭhan awk bak si. Pathian rianṭuannak, evangelist i thlahnak le zumlotu lak i rianṭuannak a um hrimhrim hau. Pastor cawmkengtu le cawnpiaktu a rak um a hau i cun biatak kha fiang tein zoh i i cawnpiak biatak in kan pial lo nakhnga i ṭhithruainak le apostle sinak te hna hi mi tampi nih cun a dong dong lo ti zong kha nan theih bel ko lai. Ia ti cun thlarau laksawng ah thlarau laksawng a kan pekmi phun tampi lak in hi hi ai tel chihmi a si. Cu vialte cu Jesuh Khrih nih ma kan pek, Thlarau Thianghlim nih ma kan pek ti khi buai khawh si. Cun Thlarau nih ma kan pek zei bantuk dah an si, pa zeizat dah an si ti hi lungbuaiter a fawi te. Sinain hika hmun ah kan vun a tlangpi kan vun chim duhmi te kha a si deuh i kha kong a thuk tukmi ah cun kan lut le lo. A kan pekmi hi pali in hin ṭhanṭinak tu kha a si awk si. Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kan chim deuh awk a si. Cu kan ngeihmi vialte laksawng vialte cu dawtnak a biapi in kan chiah kan ṭhanpi awk si. Dirhmun sinak biapi chiah i rianṭuan awk si lo. Dawtnak in a chuakmi si awk si. Khrihfabu ṭhanter kan duh tikah dawtnak in ṭhanter awk a si. Thawngṭha kan i chim kan i phuan tikah kan i cawnpiak tikah kan i sik tikah dawtnak in a chuakmi biafang a si awk si. Culo a si ahcun dirhmun kan i tlaihnak, hmunhma kan tinnak, kan kan kanmah pumpak in kan ngeihmi chaw le va in maw fimcawnnak kha kan i rinh i Khrihfabu kan ṭhithruai si ahcun cu nih cun a hrawh lai, a ṭhanter lai lo. Ziah ti cun dawtnak in zeizongza kha kan tuah lawnglawng ah cu dawtnak ah cun kan i funtom kho ṭhan lai. Pumkhat kan si zungzal lai. Ka vun rel peh lai. Khrih cu a lu a si i amah cungah cun pum cu a ningpi in aa khim. Pum chung i a ummi hliah le caang vialte nih pum cu a kekkuai a kekkuai loin a ṭem a ṭawn i pum chung i a ummi nge hna nih anmah le an tuah awk cio ah an rak tuah thawng khan pum cu a ningpi in dawtnak in a ṭhang. Hi dawtnak in kan i funtomnak le dawtnak in kan ṭhan awk le dawtnak rian kan ṭuan awk a sinak hi Paul nih hin fak tun biapi tun a rak chiah. Dawtnak a um lo cun zei paoh hin hna an chet i dawtnak a um lo si cun thincheunak hi a rauh hlan ah a chuak zungzal tawnmi si. Dawtnak nih hin sual a khuh. Dawtnak nih hin kan tlin lonak a kan khuhpiak dih. Kan pastor pa hi a palh bal lai lo timi ruahnak in pastor nan khinh sual a si ahcun ni nikhat ah rian phuah kan duh te lai. Dr. Van Ramon nih thawngṭha chimmi ka uar tukmi cu palh ta lo hi palh lo ding bak in ṭhan i cawnpiak hlah law i ti hlah law ti. A chim ning cun ka chim lo mu. A chim ning cun ka va chim lo. Minung hi a palh bikmi nih hin ai rem taktak cun thuk tuk in dawkaw nun a rak cawn khawh cu. Palh lo i ningcang kan tuah ning pung hrawng hi cu a rak fawi tuk ee. Natin palhnak vun i hngalh ta i Peter bantukin ka palh bak Pathian fa bak ka hlawt cikcek ṭung timi vun i theih a sin vun kir tik ahcun ai tangdor tuk nih a mak Peter he. Pastor kan ṭuan i kan palh ta lo le kan palhnak a fah tuk hlan lo chung paoh cu Khrihfabu chung i kanmah hrimhrim nih nun kan cawn dingmi hi a rak ṭuan tuk. Fak tuk in ka rak palh cang i fak tuk in nun ka rak cawng i palh ṭhan hi ka rak ṭih bak. Ni nia kai piang thar a za cang ko ka thi lai van ka kai lai ti nun a ṭhang ti lomi hi tlawmpal te cu kan ruah a hau. Asilole palhnak lawng Khrihfa upa rianṭuannak i ṭhithruainak an palhnak lawng kan ngiar peng hna si cun an palh ta lo si cun an kan ṭhanpi lai lo. An palh ta ve lai i an palhnak kan ngaihthiam hna lai, dawtnak in kan in cawnpiak hna lai, nun kan i chim hna lai, pai an ṭhang lai, an ṭhan i an cawnmi nun bak kha an kan cheuh lai, a thlum tuk lai cu. Cu ti ahcun kan i fun hna a hau. A si ahcun kha tunai ah khan ka chim i kan i dannak vialte chungin Pathian nih dawtnak ah Khrihfabu a kan cheh. Cu dawtnak Khrihfabu chungah cun cu dawtnak cu ai ṭhen ti nak hnga lo ding caah thil phunli laksawng a kan pek i cu phunli cu phunkhat lawng ṭhan si loin a lam kip in kan ṭhanṭi nak hnga ding ca khan a si i cuti kan ṭhanṭi khawh nak hnga ding ca cun laksawng cu kanmah le tinvo cio a kan pek. Cu tinvo a comi hna nih cun kanmah ca lawngah ṭhan loin, kanmah ca lawngah hman loin, pumpak miaknak hmuhnak hman loin, Christian mah lawng nih miak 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 si loin mah Khrihfabu chung hrimhrim ah khan a herhmi ṭuanvo cio kha tuah tuahnak thawngin i cawnpiaknak thawngin Khrihfabu kha dawtnak a ṭhang lai, a lamkip in kan ṭhang lai. Khrih kan lu a simi ah khan a pum nge kha kan ṭhang lai ti si. Khrih duhning in kan ṭhang maw? Maw kanmah duhning ṭhan kan i tim? Kanmah duhning kan ṭhan si cun kan ṭhang lai lo maw? Asiloah kan rawk lai maw? Asiloah kan ṭhan a hnuar tuk sual lai maw ti si. Cun cuti kan ṭhan tikah cun zeitindah Khrihfabu in ṭhan kan i tim? Kha Pathian nih Jesuh Khrih nih a kan khamhnak thawngin dawtnak a kan chiahnak thawngin ṭhanter a kan duh ning tein a kan pekmi laksawng hmang ṭhan kan i tim tikah hin atu hin ṭhan kan i tim lai tiah hin kan pastor pa nih hun kan hruai hnga i upa pawl nih an vun kan hruai hnga, kan duh tuk hnga, zeitindah kan ṭhan lai? Pastor pakhat lawng kan ngei, zeitindah kan ṭhan lai? Evangelist zeitindah kan ngei khawh lai? Aho ahodah missionary kan thlah lai? Malaysia hrimhrim ah zeitindah Penang ah maw, Kuala Lumpur ah maw, zeitindah Pathian rian kan ṭuan lai? Zeitindah zumlotu sinah hin thawngṭha chimtu kan thlah khawh lai? Thlah dingmi minung tah kan ngei maw? Kan i hal bak hau. Ṭhan cu kan i ready lai, ṭhan cu kan fiang cang lai. Kan duhning ṭhan awk si lo, Pathian nih duhning kan ṭhang lai ti kha kan fiang cang i si cun atu in ṭhan kan i tim maw? Ṭhan ning ah kan i manh maw? Zeitin kan ṭhan lai? Kha pastor pa sin ah bia ka cah lai. Khrihfabu chung hin pastor nih kan tuah i hruaitu nih kan tuah awk hi zei si kan ti si. Aho nih dah hmai kum hmai thla kan hruai lai? Mah kha kan zoh hau. Ka zoh hna lei pastor te nih Khrihfa upa nih kan zoh hna le kan member pawl aho khi dah Pathian a duh i aho nih dah Pathian a dawt i aho nih khin dah an kan hruai awk a si ti hi kan mit in kan ngiat awk si. Zeicah tucun ka chim kan ti si cun DISC timi tinṭan a um i atu i ka kai cuahmah lio a si a thlakhatnak hrawng si. Vawlei cung pumpi milu rel zoh in hin 69 nih hin thlen hi an uar lo an duh lo. An i ziak lo thlen kha an i harh tuk. Mah lak chung ahcun Khrihfabu le i, i ṭhithruainak ah hin minung pathum percentage te yakhinung pathum lawnglawng nih hin thlennak kha heh le chet duh bak i thlennak a kawl i ai zuam cuahmah mi pathum hrawng lawng an si. Mah lak ah rianṭuannak cun fel tein ningcang tein rian a ṭuanter ti a tu kho ding ah hin minung 11 percentage lawng hi ningcang tein rianṭuan a ṭuan kho ding khi an si. A dang hi cu tlawmpal phurnak le veinak in biatak tein rianṭuan cu an duh bak ve ko nain cu pawl cu 17 hrawng hi an si. Kha Khrihfabu chung organization pakhat chung mibu tampi chungah hin minung 69 cu kum hra chung hitin kan i ṭhihruai cang hitin um hi a ṭha ko i kan rak uar lai. Asinain mah lakah cun minung pathum kha percentage pathum kha pastor Khrihfa upa nih hi 69 chung hin thlen a uar lem lomi chung aho pakhat pahnih te khi dah thlen ai tim. Hi kan farnu maw hi kan naupa maw ti hi kan bih bak hau. Mah nu mah pa khan na hmuh bak si cun mah nu mah pa bak nih khan na ṭhithruai kan cawnpiak hna a si cun kha nih khan dawkaw Khrihfabu ah he le chet thlennak an tuahpi kho le cun nan mah kha minung thongkhat ah pathum zong an um kho men i minung 30 zong an um kho men milu rel zoh in si hnga kan nih mi hin minung pazizat dik atu in khongsong dirhmun ai ready natin khongsong ni ah co lo i a umpi sawhmi pazat na kan um pastor nih mah kha kan ngiat thiam bak hau. Cu mino hna lawnglawng nih cun cu mino hna cu he kum a kum in training kan pek hna tikah cu pawl nih cun pehzun rian an run ṭuan thluahmah lai. Cu te cu pastor nih kan bih hna awk, kan zoh hna awk, kan ngiat hna awk hi caan kan pek hna bak hau. A dang 96 pawl hi 69 pawl hi hitin kum hra kum hlei nga chung kan um cang zei he thlen hau i ti a ṭha ko lo maw ti kha an ti peng lai kha Pathian nih ṭhanter an duh ning in maw ṭhan nai tim asilole nangmah nih ṭhan na duh ning le na siarem ning in dah ṭhan nai tim? Thlen caan a cu lo maw? Ṭhan caan a cu lo maw? Asi cun kan i thlen tikah hin zeidah a cang kho kan ti si cun i thlen karlak hi a rak har bak. Ka chim cang kha a palhmi a fak deuhmi a palhnak ngan deuh a ngeimi nih hin nun i remnak hi ai harh deuh ve. Zutama bak cangmi a thluak ai hrawh cangmi a ziaza an ning cang ai hrawk bak cangmi nih cun a kum le vei bak in he le chat a pum ai zoh khen ai thlop bul bak hau. An nih khan ni hnih zua dingmi cu vun vun hruai zong a fawi deuh hnga. Kha thlennak kan ti lai i a si ahcun 69 mah pawl nih hin thlen cu kan uar lem lo na tein Jesuh Khrih nih pei thlenter a kan duh cu hi ti tein pei ṭhanter a kan duh cu timi kha kan theih i cu kan theihnak cu Jesuh Khrih aw a si ti kan cohlan i thlen kan vun cohlan khawh te khin zeidah cang kho rih ti cun thlen kha annih cu an i harh tuk tikah duhsah duhsah tein thlen in khan hau. Cun thlen a uar huaha lomi an si tik hin thlen kha an i harh tuk lai ca khan kha kal lak i nai thlen khawhnak hnga ding caah nangmah pumpak ah ee chiarem lonak tampi um lai. Khrihfabu nih thlen ai timh tikah nang na siarem ti lo. Nang na siarem lo tikah thlen a duhmi Khrihfabu le nangmah karlak khan rian a ṭuan ning kha thlen a harnak le nangmah pumpak hrimhrim nih na ton lai. Ah Khrihfabu theng nih a tong lai lo. Pumpak in a kalmi si. Pumpak nih a ton lai tikah hi karlak hin Jesuh Khrih cohlan i Jesuh Khrih a kan fialmi dawtnak funtom le ṭhanter a kan duh ning thinlung te kha ngaih zungzal i ṭhan duhnak le thlen duhnak he Khrihfabu in kan nun a hau. Caan kan i pek hau, kan i tangdor hau. Cucaah cun i tangdor u, nan lungnem u, nan thin fual u, nan i rem lonak kha dawtnak in langhter u a tinak zawn te kha si. Thlen kan i tim tikah 69 a tam deuh nih hin thlen an duh lai lo caah hi pawl nih hin cu nun te cu kan ngei kho lai maw? Zeicahtiah kanmah duhning in a ṭhang ding kan si lo. Khrihfabu hi Pathian nih a kan khamh lio hrimhrim hin tinhmi ruahciami a ngei. Cu lei in cun kan ṭhan khawhnak hnga ding caah a herhmi a kan pek i cu a kan herhmi kan herhmi a kan pek ning in cun kan ṭhan timh si ahcun kan i harh tuk ko hmanh ah hin kan ṭhang lai i kan duhnak le tangdor nun le dawtnak thinsau lungfelnak kan ngeihnak nih hin a kan ṭhanpi thluahmah lai. Cu ahcun Pathian duhning tein a ṭhangmi Pathian khamhmi Khrihfabu kan si ko lai i kan ngan a dam thluahmah ko lai. Thlen naa manh maw timi te hi i tuzing ah forhfialnak ka ngeih khawhmi siseh law ka lawm i a donghnak ah thla ka cam colh lai cuticun kan pumhnak kan donghter lai. Pathian Bawipa kan i lawm. Caan tampi cu kan sia a rim tuk caah thlen kan i harh tawn i caan tampi cu na bia kan fian khawh lo caah hin kanmah duh ning paoh in ṭhan kan i tim i kan duh ning paoh in Khrihfabu ah rianṭuan kan i tim tawn. Sihmanhsehlaw nihin ni ah hin Bawipa Khrihfabu hi kanmah duh ning ṭhithruai i kanmah nih soksam ding phun a si lo i Pathian hrimhrim nih a kan khamh hlan in khan zeitindah ka khamh lai, zeitindah ka ṭhanter lai, an ṭhannak hnga ding caah zeidah an herh ti hi Bawipa Efesa hmang in na kan fianter cang caah kan i lawm i cu tikah cun Bawipa hi na bia thiang kan theih kan ngaihnak thawngin kanmah duhning bang ṭhang ding kan si loin nangmah nih ṭhanter na kan duhning ṭhan ding kan si timi kan theihnak thawngin Bawipa nangmah sinah tangdor nun, thinsau nun, lungfual nun a ngei i Bawipa pakhat le pakhat kan i thlen kar ah thlennak ṭhanchonak kan kawl lio ah kan tonmi harnak tete cu Bawipa tangdor nun in dawtnak in nun kan cawn i kan i ngaihthiam hna i dawtnak ah ai funmi dawtnak pumkhat kan si i Bawipa kannih cu nangmah pum le ṭengnge kan si. Cu pum le ṭengnge cu nangmah duhning a ṭhantermi ṭhan khawhnak hnga ding caah duhnak halnak nun a ngeimi kan si khawhnak hnga ding caah pehzun thlaw kan chuah ṭhan rih, kan upi ṭhan rih law hika hmun ah a ṭuanmi pastor a ṭuanmi nangmah nih na hmanmi na salpa zong hmang chin law Khrihfa upa hna zong thlaw chuah hna law peng le tlang aiawhtu vialte hna zong thlaw nan chuah hna law nihin zing ah Bawipa na thawngṭha aa hrawmmi kan dihlak in Bawipa kan i ton ṭhan hlan tiang thluachuahnak he kan umpi cio hram ko tiin kan caan a tang rihmi na kut chungah hlan in Khrih Jesuh min lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen.